Cas lub neej no yuav txom nyem txaus tu siab tag npaum li no. Peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua txhua tus uas yug los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, cas nej nim txawj xaiv los yug, es nej yuav yug los muaj zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij, es nej nim muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav tsis ntshaw leej twg. Ua cas kuv yuav tsis txawj xaiv los yug, cas kuv yuav yug los txom nyem ua luaj no li. Tej mov noj xwb los twb tsis muaj noj, tseem yuav tau muab tej qub mov no coj los zaws, es mam li muab coj los cub dua mam li noj xwb. Tej qub mov no twb noj tau ob hnub rau hnub no lawm. Nyob rau tag kis tsis muaj dab tsi noj lawm, yog li ntawd yuav tau muab cov qub mov no coj los zaws, es mam li rov qab muab coj mus cub dua, tag kis thiaj yuav muaj tshais noj nawb peb kwv tij Hmoob. Yog nej leej twg tsis ntsib txoj kev txom nyem ces nej tsis paub nawb. Leej twg ntsib txoj kev txom nyem ces thiaj paub hais tias txoj kev txom nyem ces txom nyem tiag tiag na, tsis yog lam hais. Txoj kev txom nyem tsis muaj leej twg xav ntsib, tsis muaj leej twg xav tau. Tab sis peb txhua txhua leej tib neeg uas yug los nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej xav yug tsis tau na. Yog li ntawd tsis muaj txoj hauv kev lawm, thiaj yuav tau muab cov qub mov no coj los cub cia, tag kis thiaj li yuav tau noj tshais na. Yog li ntawd, kuv tsuas muab thaij thiab tso rau peb tau saib ua kev lom zem los yog ua kev tu siab los lub caij lub nyoog xwb. Yog leej twg tsis ntsib txoj kev txom nyem ces yuav tsis paub na. Yog leej twg ntsib txoj kev txom nyem zoo ib yam li no thiaj li paub thiaj li nrog peb los kua muag. Kuv tsuas muab thaij muab tso li no xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.